Dyma'r bêl hir. Sears! A mae Sears yn sgorio! Gôl gwych gan Ryan Sears, ond y dacteg yn un mor syml a gewch chi. Y bêl hir o'r cefn tu ôl yr amddiffyn. A'r amddiffynwr Ryan Sears, foli hyfryd ganddo fe, heibio i Alex Lang. Right then, Robbo on 9! Robbo on 9! Robbo on 9, listen! Robbo, go on 9! So there, tennis pen. A dyma Evans! Evans! Ac yna'r gôl yn cael ei sgorio gan Aaron Williams! Wel, y gwaith caib a rhaw yn cael ei gwneud gan Robbie Evans i groesiad yn berffaith i lwybr Aaron Williams. Tîm Chris Hughes yn dyblu mantais, hanner awr wedi chwarae ar Barclaydd. 5 munud i fynd. At y postyn pella. A'r peniad i mewn. Hyfryd. Peniad arbennig gan CJ Craven. Oedd e'n rhydd ar y postyn pella. Ac o'i dalcen fel bollten heibio i Wycherley yn y gôl. A maen nhw wedi haneri mantais y Robinied. Met Caerdydd nôl yn y gêm. Wycherley, dan drwy'n Harry Owen yn clirio. A dyma Sears. Sears yn glir. Sears yn ergydio Alex Lang yn arbed yn ragorol. Wel, Sears yn edrych am ei ail gôl o'r noson tu ôl yr amddiffyn am yr eildro. A'i ergyd isiel trod dde. Ond Alex Lang yn ymesgyn i fraich chwyth ac yn ildio'r gic gornel, ond oedd hi'n arbediad da gan gôl geidwad Met Caerdydd. Smith a Williams yn darget fan hyn. Owen yn clirio syth at Sears. Sutton nôl at Sears. Sears yn croesi. A dyma Smith! A mae'r arbediad yn dda eto gan Lang, oedd yr ergyd yn syth ato fe. Ond mi oedd yn un bygythiol gan Dominic Smith. A'r Drenewydd sy'n edrych fwyaf fel sgorio yn yr ail hanner yma.